Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Ыарыыны эмтиирдээҕэр сэрэтэр быдан ордук уонна сүүйүүлээх диэн суруйаллар. Бүгүн биһиги ыарыыны сэрэтэр салаа быраастарын быраастарыттан сүбэлэрдээх кэпсэтиэхпит. Бу улахан социальнай суолталаах ыарыылары сэрэтиигэ анаан биэрибитин аныахпыт. Ол иннинэ мобилизацияламмыт байыаннай сулууспалаахтары өйөбүл миэрэлэригэр кинилэр төрөппүттэрин бу санаторнай эмтэниигэ ылыы туһунан Саха Республикатыгар үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтиттэн сиһилии иһитиннэрии баар буолуоҕа. Маны таһынан бу уодаһыннаах искэн ыарыытын сэрэтэр онкоскринингы Республикатааҕы онкодиспансерга барытын босхо аһыахха сөп. Бу туһунан ханнык хардыылары оҥорон, хантан туохтан саҕаламмыт маны аһыахпытын сөбүн билиэхпит. Маны таһынан кыһын устата бу тиис доруобуйатын көрүнүү эмиэ ордук диэн суруйаллар. Протез көрүҥнэрэ, маны протеһы хайдах талабытый, биһиэхэ бу стоматолог, ортопед быраастар эмиэ сүбэлиэхтэрэ. Студиям WhatsApp нөмерин санатабын 8 914 219 сүрбэкки 62 өрүү буоларын курдук биэрибитигэр суруйан кэлэҥҥит көхтөөхтүк кыттыаххытын сөп. Биһигинниин бииргэ ол. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьэ бу өйүүр миэрэлэргэ мобилизацияламмыт киһи төрөппүттэрэ бу дойду үрдүнэн санаторнай эмтэниигэ барыахтарын сөп диэн ити баар дии. Биһиэхэ сүбэлии сиһилии быһаара кэллэ Анастасия Степановна Никифорова, Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин социальнай политика департамент салайааччытын солбуйааччы. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Анастасия Степановна, дьэ, пожалуйста, биһиэхэ Кимнээх, хаһан, хайдах бу өйөбүл миэрэтинэн туһаныахтарын сөбүн сиһилии оҕус кэпсээрэ. Ил Дархан ыйааҕынан санаторнай курортнай эмтэнии көрүллэр военнослужащий төрөппүттэригэр ити мобилизованнай да буолуохтарын сөп, доброволецтар да буолуохтарын сөп. Кинилэр төрөппүттэригэр ол санаторнай курортнай эмтэнии көрүллэр. Ол ата чугас дьонугар диэн булбакка, холор кэргэнигэр диэн булбакка, төрөппүттэригэр диэн чопчу да? Төрөппүттэригэр. Онтон бу оччоҕуна кинилэр ханна туох көмөтүнэн түһэриэхтэрин сөбүй бу заявка? Аха, ол Ил Дархан ыйааҕынан комплекснай заявление диэн көрүллэр. Ол комплекснай заявлениены МФЦ-га биэриэхтэрин сөп, эбэтэр портал Е-Якутиянан. Ол гынан билигин уже заявление биэрбит буоллахтарынан баҕар 200 тыһыынчаҕа көмөҕө биэрбиттэрэ буолуо, баҕар оскуолаҕа оҕолор аһыылларыгар биэрбит буоллахтарына эбэтэр детскай садка уонна онтон санаторно-курортнайга ол маннык галочка туруора илик буоллахтарынан билигин даҕаны заявление биэриэхтэрин сөп уонна ол галочканы туруораллар. Эмиэ ол же курдук МФЦ-нан эбэтэр через портал Е-Якутия. Олата бу Е Якутияҕа регистрацияламмыт буолуохтаахтар буоллаа дии. Е Якутияҕа регистрацияламмыт буолуохтаахтар, подтвержденный учетный записьтаах буолуохтаахтар, эбэтэр МФЦ-га тиийиэхтэрин наада. Онтон ханнык санаторийдарга барыахтарын сөбүй? Санаторийга ну, республика иһигэр сылдьыахтарын сөп, эбэтэр за пределы эмиэ барыахтарын сөп. Дойду үрдүнэн. Дойду үрдүнэн барытынан. Ону 60 тыһыынча иһинэн уонна санаторно-курортнай эмтэнии 14 күн буолуохтаах. Онтон ти санаторно-курортнай картаны толотторуу чааһыгар ханна ханнык специалистка тиийиэхтэрин нааданы? Санаторно-курортнай картаны толороллор поликлиникалар. Эмтиир быраастара толороллор. Ол терапевт буолан сөп? Терапевт буолан сөп, ол поликлиникаҕа тиийэн санаторно-курортнай эмтэниигэ барыахпын баҕарабын диир буоллаҕынан, ол санаторно-курортнай карта толоруллар. Онтон холобура показания диэн бар дуу манныха? Показания диэн бар. Министерство здравоохранения туох оҥорбута, порядок, ханнык ыарыылаах ханна барыахтарын сөбүн диэн оҥорбуттара. Ол иһин ол эмтиир бырааска тиийэн ону ирдиэххэ сөп. Онтон противопоказания диэн бар дуу? Ото противопоказания диэн ол эмтиир бырааһы кытта кэпсэтиэххэ наада буолуо. Сөп. Уонна өссө төгүл дьэ көрөөччүлэрбитигэр ханна ханна тиийэн эбэтэр эриэн тиийэн бу санаторнай эмтэниигэ заявка биэриэхтэрин сөбүн өссө төгүл. Туох диэн этээри гынабын, республика иһинэн санаторно-курортнай эмтэниигэ барыан баҕарар буоллахтарынан, уже эмтэнэн кэлбит буоллахтарынан возмещениеҕа биэриэхтэрин сөп. Оччоҕунан биһиги ол хас хаччыны бараабытын көрөн бараммыт, уже барытын компенсируйдуубут. Аха. Эбэтэр республика иһигэр авансирование диэн көрүллэр. Аха, ол аата уже ханнык эмит санаторий таланнар счет ылыахтарын сөп төрөппүттэр. Аха, счет ылан бараннар, ону авансирование курдук 80% 60 тыһыынчаттан барар, ол аата 48 тыһыынча сразу кэлэн төрөппүттэр счеттарыгар кэлэн түһэр. Онтон ол за пределы барар буоллахтарынан оннук диэн суох. Аха, уже хаччыларын барытын бээлэрин кэнин туттан бараннар, мы компенсируем. Сөп. Оччоҕуна өссө төгүл санатыахха, бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ дии Е Якутия Е Якутия эбэтэр МФЦга заявление биэриэхтэрин сөп. Уонна талбыт санаторийдарыгар отто бараннар эмтэниэхтэрин эмиэ сөп. Аха, онно ол заявление биэрэллэр. Аха, реквизиты лицевого счета биэрэллэр. Аха, уонна документ, что вот төрөппүттэрэ буолалларын, это свидетельство о рождении буолааччы. Аха. Дакаастыыр гына. Дакаастыыр гына. Сөп. Анастасия Степановна, дьэ махтанабыт бүгүн биһиэхэ кэлэн бу иһитиннэриин иһин күндү көрөөччүлэрбитигэр туһалаах буолбута буолуо диэн биһи эрэнэбит. Онтон үлэҕэр ситиһиилэри, көрсүөххэ диэри. Махтал. Көрсүөххэ диэри. На портале государственных и муниципальных услуг eyakutia.ru можно получить услугу «Меры социальной поддержки семьям военнослужащих». Данную услугу могут получить члены семьи военнослужащих, призванных военным комиссариатом Республики Саха-Якутия на военную службу по мобилизации, а также военнослужащих, лиц, проходящих, проходивших службу в войсках Национальной гвардии Российской Федерации и граждан, заключивших в добровольном порядке контракты и исполняющих, исполнивших служебные обязанности в составе Вооруженных сил Российской Федерации, проживающих на территории Республики Саха-Якутия. Если вы являетесь членом семьи военнослужащего, для получения данной услуги вам потребуется войти в свой личный кабинет, в графе поиска ввести название услуги, затем заполнить заявление и прикрепить необходимые документы. Проверьте свои данные и отправьте форму на рассмотрение. Меры социальной поддержки предоставляются Минтрудом Республики Саха-Якутия и Минобрнауки Республики Саха-Якутия. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. Салгыы барабыт, биһиэхэ искэн ыарыытын сэрэтэр бу онкоскринингы онкодиспансерга барытын босхо барыахха сөп диэн иһитиннэрии баар. Маныаха туһааннаах бары анализтары, чинчийиилэри хайдах ааһыахха сөбүй уонна туохтан саҕаламмыт бу онкопоисксаха.рф диэн сайтка маҥнай анкета толоруохха наада эбит. Биһиэхэ бу туһунан сиһилии кэпсии сүбэлии кэллэ Владимир Николаевич Васильев, республикатааҕы онкодиспансер хирург, онколог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Здорово. Дьэ бу анкетаны хас саастаах киһи ханна толоруон нааданый, туохтан саҕалыыбытый? Та бары билэргит курдук бу билиҥҥи үйэ IT-технология улаханнык иннигэр хардыылаабытынан сибээстээн онкологияны эрдэ көрөн, билэн, эмтээн саҕалыырын курдук саха олохтоохторугар анаан онкосаха РФ диэн сайт арыллыбыта. Онно 40 саастарыттан үөһэ саастаах дьон киирэн вопроска эппиэттээн, анаммыт вопроска эппиэттээн анкетирование толорор. Вот. Ол анкетирование толордохторуна ханнык бөлөххө кинилэр киирсэллэрин бэйэлэрин личный кабинеттэригэр киирэн билэллэр. То есть сэрэхтээх бөлөххө киирсэллэр дуу, суох диэн. Сэрэхтээх бөлөххө киирсэр буоллахтарына, онон аныгыскы уже туох хаалар? Түһүмэх да? Түһүмэх, онно уже туох аныыллар обследование. Рентген, УЗИ, анализ аныахтарын сөп. Онон ааһаннар ыарыыларын быһааран иһэллэр. Ол аата 40 сааһын туолбут киһи киирэн били бэйэтэ ханнык диагнозтааҕын билэр буоллаҕына, ону киирэн толордо сайтка. Диагноһын билимиэххин сөп, просто кини кинини туох беспокоит гынара онно вопростарга Сибикилэрин суруйар да, симптоматикатын суруйар да. Ханнык искэн көрүҥнэрин ханнык органнарга бааллары быһаарар? Та билиҥҥи бириэмэнэн үксүн анкеталар түөс киэнэ, тыҥа, быар, суон очоҕос, шейка матки, предстательная железа киэнэ бааллар. Сөп. Ол аата анкета толордум. Онтон сэрэхтээх туохха киирэбин диэн бу система бэйэтэ быһаарар буоллаҕа дии. Уже система бэйэтэ быһаарар. Онно личный кабинекка этэллэр, либо эрийэннэр уже этэллэр бэйэлэрэ. Оччону ыҥырыы сурук кэлэр да? Ыҥырыы сурук кэлэр. Сөп. Онто бу кэлиҥҥи сылларга бу эрдэ бу уодаһыннаах искин ыарытын эрдэттэн быһаарыы көрдөрүүтүн барыллаан көрдөрүүтүн этиэҥ да? Хас сыл ахсын биһи республикабытыгар 2,5 тыһыынча киһи онкологията хаҥа биллэр. Онтон сылтан сыл стадията кыччаан иһэр биллибитэ. Ол туохтан связьтаан диэн медицина сайдыытыттан көрүү, билии быдан сайдан, онтон связьтаан хайдан иһэллэр. Бу улахан аҥаара үксэ бастакы икки стадия быһаараллар. Ол эрдэ быһаарарга сайт ураты өссө онкодесант диэн бар. Ол онкодесант диэн онкологияны быһаарар араас быраастартан түмэн, быраастары түмэн командировкаларга ыыталлар. Командировкалар ол Чурапчыга бараһдьуттара, Уус Майа, Хаҥалас, Нам, уонна Хоту Аллайыха, Анабаар диэки курдук улуустарга бараллар эбит. Онно эмиэ көрөннөр, истэннэр манна ыҥыраллар, онно чинчийэн көрөллөр. Отоһотор кэмнен бу онкодесант ханна барыахтааҕый? Ханна улууска? Момский улууска барыахтаах, уонна Ленский. Килуска барар дии. Онтон Онкопоиск Саха РФ бу сайтка табыгастаах бу үтүө ордук өрүттэрэ диэн көрөөччүлэрбитигэр өссө тугу тиэрдиэҥ этэй ханнык иһитиннэриини? Бу онкология осынан бэйэтин эрдэ хатан биллэрбэт, киһи билбэт. Онон связьтан специальный вопростар анаммыттар. Онно киһи эппиэттээн бэйэтэ ханнык бөлөххө киирсэрин билэр. Ханнык сэрэхтээх бөлөххө киирсэр буллаҕына, онно модератордарбыт эрийэннэр улаханнык көрүү быдан чинчийэн көрөллөр. Обследование аныылар, онно уже быһаараллар. Үксүн онкология бу анкетирование нөҥүө бастакы икки стадия быһаараллар. Онон үчүгэй. Эрдэ быһаарыллар, үчүгэйдик эмтэнэр, дьон үтүөрэр диэбит. Сөп. Онтон бу төрдөн өрдер хастаах киһи чоҕуна бу анкетаны ота система толуттарбат буоллаа дии? Система толуттарбат. Сөп. Онтон уопсайынан бу уодаһыннаах искин ыарыттан эмтэнэ сылдьар дьоҥҥо, бу түһүмэҕи ааһа сылдьар дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Уопсайынан Саха сирин дьонугар бэйэлэрин доруобуйаларыгар кыһаллыахтарын наада диэн этиэхпин баҕарабын. Киирэн сайтка анкетирование толоруун, хатаан бэйэҕит бэп булахытына билэр дьоҥҥутун көрдөһүн, чугас дьоҥҥутун. Сайт оҥоһуута сүрдээх простой, медицина сыһыана суох дьон өйдүүр курдук оҥоһуллубут. Онон толорон истэххитинэ обследование бэйэҕит доруобуйаҕытыгар кыһаллан, эрдэ быһаарыллан эмтэнэн хуоххутун наада. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтоон ааһыаххайыҥ. Үтүө күнүнэн хоту улуустарга онколог врачтар кэлиэхтэрин баҕарабын диэбит Абый Аллайыаха улуустарынан кэлэллэрэ буоллар диэн баҕа санаатын тиэрдибит көрөөччүбүт. Абый Аллайыаха бу группаларбыт онкодесант баран кэлбиттэрэ. Ата өссө да иннигэр барар буолуохтара. Онон кэлиэхтэрэ. Ол Былаҥҥа баар буоллаҕа дии. Сөп. Дорооболоруҥ. Муомаҕа бу онкодесант кэллэҕинэ ыраах нэһилиэктэргэ сылдьыахтара дуо диэн ыйыталлар. Холобура улууска тиийдэххитинэ чопчу биир нэһилиэккэ сылдьаҕыт дуо улуус киинигэр эбэтэр маннык нэһилиэктэринэн барыаххытын сөп дуо? Ол бэйэлэрин балыыһаларыттан, быраастарыттан кэлэн ыйытыахтарын наада. Ханнык улуустарга, ханнык дэриэбинэлэргэ бу түһүмэх ааһарын. Онон связьтаан оҥоруохтара. Дорооболоруҥ, мин саастаах киһи компьютерым суох буоллаҕына хайдах буолабыный? Телефон нүөмэринэн сибээстэһиэхпин син дуо диэн эмиэ ыйытар көрөөччүбүт. Телефон нүөмэринэн сибээстэһиэхтин сөп. Горячая линия онкодиспансера диэн баар. Онно эрийэҥҥит билсиэхтин сөп. Хайдах тугу гынаргытын онно сөбүлүөхтэрэ. Алата аҕам саастаах отон компьютеры баһылыы баһылаабатах киһиэхэ көмөлөөхтөрүн сөп буллаа дии, төлөпүөн нөҥүө дии. Сөп. Дорооболоруҥ, бу искин ырытын анализ биохимиянан быһаарыллыан сөп дуо диэн ыйытар биир көрөөччүбүт. Искин ырыта биохимиянан сатаан быһаарыллыбат. Хомойуох иһин. Олох уустук онкология ыарыытын быһаарар уонна целый элбэх исследование оҥоруохха наада. Биир эрэ исследованиянан тугу да быһаарыан суоҕа. Вот эти онкомаркердар эн туттарааһын баар дии. Ити ханнык түгэҥҥэ туттарыллалларый? Иннэ эмиэ ограничены. Предстательная железа, индивид курдук маннык более гормональный органнарга туох онкомаркердар үлэлииллэр. Чүчэ онкологиятыгар индивидка. Но онкологияны быһаарарга хин биир элбэх исследование аастахтына биирдэрэ чопчу быһаарыллар. Онто ити диспансеризация кэмигэр холобура эмиэ баһарыллар бырыһына үрдүк туу холобура эн хайдах билэҕин да? Диспансеризация баһарыллар быраһыана кыра эрээри ити быраһыан үрдээх туһалаах тоҕо диэххинэ дьоннор эрдэ соҕус биллэллэр онкологияларын. Диспансеризацияны ааспатылар даҕаны уже ыарыыларын ыытан биһэллэр, онон эмтэниитэ быдан ыарахан буолар. Сөп, бүгүн дьэ Владимир Николаевич кэлэҥҥин биһиэхэ сөбүлээбиккэр, оттон олус туһалаах иһитиннэриҥ иһин махталбытын тиэрдэбит. Бу көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалааҕы ылыммыттар буол диэн эрэниэххэйиҥ. Уонна тэҥҥэ буолуҥ, үлэҕитин истиилэри көрсөххө диэри. Баһыыба. Үтүө күнүн биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйаны лахтаһарыта салҕанар. Бүгүн биһиги бу медицина профилактиката диэн олус киэҥ уонна улахан суолталаах өйдөбүл тула, улахан социальнай суолталаах ыарыылары сэрэтии тула ол, ол сыллаах кэпсэл оробут. Биһиэхэ бу тумуу араас көрүҥүттэн, сүрэх-тымыр, онтон да атын бу уодаһыннаах искэн да ыарыыларыттан ханнык тэрээһиннэр көмөҕө кэлиэхтэрин сөбүй диэҥҥэ сүбэлии кэллилэр. Саргылана Вячеславовна Титова, Нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин методист бырааһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтэ доруобуйа харыстабылын туйгуна буолар. Уонна Сахаяна Егоровна Михайлова, Дьокуускайдааҕы кис нүмердээх балыыһа ыарыыны сэрэтэр отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Деттон Саргылана Вячеславовна бу здравоохранение национальный проект иитинэн бу диспансеризацияҕа диспансеризация программата өссө кэҥээтэ дии. Бу диспансеризацияны дьон-сэргэ тугу туһанын нааданый, туохха болҕомто уурарбыт нааданый, туохтан саҕалыырбыт нааданый баҕастыбый? Диспансеризация саамай сүрүн сыалынан буолар искэн ыарыылары эрдэ ылла улаата илигинэн ити нуучалыыттаха первой второй стадии булан этэҥҥэ эмтэнэн киһи тыын сүрэх сүрэх уонна тымыр ыарыыларын эмиэ эрдэттэн быһааран эм анаан уонна киһи олоҕун таһымын үрдэтиэхтээх диэн. Холобур, искэн ыарыылар өр баҕайы бу үһүс төрдүс стадиятыгар дылы отой биллээччитэ суох. Оннук. Оннук холобур клиниката биллибэт. Киһи ыарыытын ону ыалдьа чувствуйдаабакка сылдьар буолуон сөп. Ол да бу иһинэн, ол искэн ыарыы иһиттэн улаханнык ылан киһини үһүс төрдүс стадиятыгар уже кыайан эмтэммэт буолан хомойуох иһин олоҕо кылгыан сөп диэбит курдук дии. Ол иһин эрдэттэн бу именно диспансеризация эрэ кэмигэр биһи искэн ыарыыны булан ылахпытын сөп. Бу особенно үлэлиир дьоннор үлэлиир дьоннор обычно балыһа сылдьааччылара суох дии. Ол иһин бу быйылгаттан программабытын өссө кэҥэтэн именно балыһаҕа икки сылтан үһэ сылдьыбатах дьоннор телефоннаан ыҥыра-ыҥырабыт диспансеризация оҥоробут. Уонна ити сүрэхтэрэ ыалдьар, сахарнай диабеттаах, давлениелаах дьоннор олор мэлдьи көрдөрүнэ сылдьыахтарын наада. Диспансеризацияны холобур 10 саастарыттан үөһэ дьоннор бар бараллар. 10 аастартан 39-тарыгар дылы үс сылга биирдэ бараллар. Холобур. Онтон төрдөн саастарыттан үөһэ сыл ахсын уже барыахтарын наада диспансеризацияны. Онно холобура эрийэллэрин кэтэһэбит дуу, эбэтэр СМС көмөтүнэн ыыталлар дуу, хантан билэммит диэхпитин нааданы диспансеризация? Диспансеризацияны билиҥҥи үйэҕэ хас биирдии киһиэхэ госуслуги бар дии личный кабинеттаахтар. Онно информация бэһэт бар буолар. Ол таһынан туспа чэрчи бар буолааччы диспансеризация. Онно тутатынан суруттаран бэйэтэ табыгастаах кэмигэр киһи уртаран балыыһа бириэмэтин сүтэрбэтин курдук диэн бар. Онно колл-центр 122 нүөмэринэн эрийэн эмиэ суруттарыахха сөп. Суруттаран сразу диспансеризация барарыгар бэйэтэ поликлиникатыгар прикрепленная поликлиника диэн. Онтон бу орто саастаах үлэҕэ сылдьар киһи төһө күн ааһарый диспансеризацияны? Диспансеризация бастак чэрчитин биир күннэ аһыахха сөп. Биир күн ааһарга бу суруттарар, уонна суруттарбыт кэмигэр кэллэҕинэн чаастан ордуга суох дии. Төрдөн час курдугунан уже диспансеризацияны баран бүтэр. Хүрбэтчэ, төрдөн мүнүүтэннэн уже анализтарын барытын туттаран, анкетатын барытын ааһар. Онтон иккис кэлээһинигэр бырааска кэлэрди. Ускай специалистерге ыҥырабыт. Очоно Уруттаран кэлэллэр. Элбэх бириэмэни ылбат эбитти. Хоох, элбэх бириэмэни ылбат бастатынан уонна хас биирдии поликлиникаҕа туспа бу профилактика отделениялара диэн бааллар. Олор хасырдаттан киэһэҥҥэ дылы, пятницаҕа киэһэ аҕыска дылы уонна субботаҕа эмиэ үлэлииллэр. Ол таһынан үлэлиир дьоннорго анаан өссө биир информация били трудовой кодекс быһыытынан диспансеризация барар киһиэхэ биир төлөнөр өрөбүл күн бериллэр. Диспансеризация барарыгар. Барарыгар. Барарыгарынан. Ол туһугар отдел кадрыгар эрдэттэн сэрэтэр. Бачча чыыһылаҕа хортардым, бу бачча чыыһылаҕа диспансеризация барамын диэн. Онтон үлэлиир пенсионердар, онно предпенсионердар диэн бааллар дии категория. Олар 2 күн ылаллар. Сөп. Онтон бу күннэргэ же бу ОРВИ, ОРЗ, оттон элбэҕин истэн билэбит. Маныаха туох улахан суолталааҕый холобура? Мантан харыстанарга баһаалыста Сахаяна Егоровна. Биллэн турар, кэнники кэмҥэ ОРЗ, грипп үрдээтэ. Бу сезонный ыарыы. Билигин биһи куораппытыгар H1 N1 диэн штамм грипп А бар. Ото биһи ылыахпытын наада. Онтон харыстанарга бастакы очерет биһи быһыны ылыахпытын наада. Олоҕорго Ультрикс диэн вакцина бар. Улахан дьоҥҥо Совигрипп диэн. Ылга бидде ылаллар. Кыра оҕолор 6 ыйдартан ылаллар. Кырдьаҕастарга беременнэй хат дьахталлар эбэһэт ылыахтарын наада. Вот эти комбинированные ин вакциналар баалар диэн сыһа өйдүүбүт сөпкө өйдүүбүт тоник бар ду? Комбинированная вакцина диэн хоох Бу хорула Ультрикс диэн вакцина четырехвалентный вакцина. То есть бу ота атыннык аттаққына бу туох четырехвалентный диэн тугу диэн да. Ота бу вакцинаға түөт штаммтан харыстыыр вакцина диэн болар. Онтон Совигрипп ити үс валентностаах. Үс штаммтан харыстыыр. Сыллахсан биһир тамы толория турар ди. Билигин бу биһи учуонайдарбыт хылнахсын аяллар вакцинаны да. Онна хылга тон бидде каяндааны бу быһыны ылыктыннада. Оҕолор, кырдьаҕастар, бөрөлөһүттэр ылыктыннада. Особенно били сүрэх тымыр онна тыҥа ыарыылаахтар вакцинацияны эбэһэт барахтарынада. Вакцинацияны ыллахтарынан бу ыарыыны били дөбөҥнүк кыдьахтарын хөп эбэтэр отойдааны тумнанаһын сөп диэбит курдук. Осложнение бөҕөтүн биэрэр. Бу гриппи бары грипп аһыаҕа диэн бэйэлэрим тэнэллэрдэ. Дьиэлэригэр раскин көрдөрбөккөрө. Осложнениетин элбэх быыры дигинен менингитка тие барар. Перикардит, миокардит, наһалбах осложнение берер. Ону ыжы пулакытна каяндаганы бараск көтөрөктуннат. Онто те спрей курдук ыстарар де ковид-19 вакцина бар де. Ити туһунан баҕалысты биһиэхэ хадатыҥ эрэ. Хайдах ылан туһаныахпытын сөбүй? Ханна хайдах атланарый дуу, хайдах дуу ити туһунан эмиэ. Бу быйылгыттан биһиэхэ назальный вакцинадан кэлбитэ ковид, кам ковид вак, спутник V диэн да. Манна биһи үксүн кырдьаҕастарга турар хатыыбыт. Онно били уколтан кутана рейн дьоннор бааллар дии. Аха. Олорго ойун турар хатыыбыт. Онна бу вакцина хим биир состава биир да. Только Биэрэр ньымата биэрэр ньымата атын буолар. Муннун өҥү муннуга тымыр бар. Тымырдар бааллар, ол тымырдар тымырга били саасваня иҥэмтэлээх түргэнник хааҥҥа киирэр. Икки чаас ааһаабат вакцина кэнниттэн тымныйбатах буолуохтаах, ыалдьыбатах буолуохтаах, доруобай буолуохтаах. Олата киһи ылан бэйэтэ туттун сөптө? Бэйэтэ кыайан туттубат, ону балыыһаларыгар баран эбэһээт ылаллар. Уонна босхоҥ оһоллор. Биһиэхэ Россия гражданнарыгар ити COVID-19 вакцинацията уколунан даҕаны, интраназальнай даҕаны кабинетах медицинской профилактики бэйэлэрин поликлиникаларыгар кэлэннэр босхололлор. Эмиэ госуслуганнан хуртарыахтарын сөп дии. Иккитэ ылаллар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, студиябытыгар WhatsApp нөмербин санатабын 8914 279 22 суруйан кэлэн долгутар ыйытылыгытын биэриэхтэн сөп. Аха. Күндү быраастар, билигин биһиэхэ ити үрдүк хан баттаһынын мээрэйдээһинин көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Уонна ити тыҥа ыарыылаах дьоҥҥо да үксүн отон ити тумулаатахпытына иһин хайатар даҕаны быраастар бэрэбиэркэлииллэр дьи хааҥҥа ити кислород таһымын бэрэбиэркэлээһин. Итини баалыста биһиэхэ көрдөрүөххэ Давлениены үрдүк хаан баттааһынын хайдах мээрэйдиирбит сөбүй? Ханнык аппараттар ордук туһалаахтарый биһиэхэ баалыста? Хаан баттааһына үрдүк ити гипертоническая болезнь диэн буолар. Гипертоническая болезнь наһаа элбэх киһи ыалдьар буоллаҕа дии. Ону оннук ыалдьар дьоннор бэйэлэрэ давлениеларын көрүнэ үөрэниэхтэрин наада. Сарсыарда уонна киэһэ сарсыарда утуйан туран баран, холобур бу или сытан эрэ, эбэтэр оронтон турбакка эрэ, эбэтэр олорон эрэ кэмниибит. Спокойно, уоскуйан, тыынан баран бу илиибитигэр манжетанан хаҥырыа суохтаах атахха тиҥ атаҕын атаҕын атаҕар ууруо суохтаах спокойно олорор онно манна бу билигин автомат арааһа бар автоматическай дии кнопканы баттаан кэбиһэбит. Онтон бу автоматическай эбэтэр механическай хайата ордугуй? Хайата чуолкайдык көрдөрөр диэххэ үһү. Механическай хас биирдии киһи сатаан туттубат буоллаҕа дии. Холобур, ону били истэ үөрэниэххин наада. Били медицинскэй үлэһиттэр игин сатыыр дьоннор. А так бу автомат бииргэ тэҥҥэ үлэлиир. Ону просто автомат он удобнее, как сказать. Киһи бээтин бээтигэр кыдьаас киһи бээтэ кнопкатынан баттаан кэмнэни хадьыан наада. Бу маннык кэмнииргэ эбэһээт үс төгүл кэмнээн көрүөхтээхпит. Онно ортотун ыла ортоку көрдөрүүтүн ылыахтаахпыт да. Холобур били хааман кэлэн баран кэмнээбит буоллаҕынан арыйы үрдүк хыппаран көрдөрүөн сөп буоллаҕа дии. Пульскун эмиэ этэрдэ? Пульс эмиэ көрдөрөр. Онно давление систолическое и диастолическое. 120 аҕыһон. Оо, үчүгэй. Аха, эши 120 үөһэ 120 аҕыһон диэн нормальный давление. 139 104-тэн үөһэ буоллаҕынан уже балыһа бырааһыныҥыран көрдөрүөн наада. Уже үрдүгүнэн ааҕыллар. Ол таһынан бу күҥҥэ бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ наһаа актуальный буолла диэххэ сөп. Ити ковид ыарыытын кэнниттэн ити тыҥа билигин грипп ыарыыта араас вируснай ыарыылар. Бу пульсоксиметр диэн аппарат бар. Маны эмиэ дьоннор бээлэрэ наһаа тутталлар холобур дии. Пульсоксиметр бу тарбахха кэмниибит, тарбаҕар кэтэрдэбитсэ. Тарбаҕар кэтэрдэн баран эмиэ кнопочканы баттаан кэбиһэбит. Спокойно олорон эрэ илиигин көнөттүк. Бу аппарат Хааммыт таһымыгар төһө кислород, гемоглобин кытта байсыбытын көрдөрөр. Холобура, эһиэнэ билигин тоҕуһуон аҕыс бырыһыан ити сөп көрдөрүү буолар. Тоҕуһуон биэстэн үөһэ буоллаҕынан нормальный көрдөрүүлээх, тоҕуһуон биэстэн кыра буоллаҕынан осы кутталлаах бырааска көрдөрүөн наада буолар. Манна эмиэ сүрэх тэбиитин көрдөрөр, холобур хеттон түөт диэн көрдөрөр. Тоҕуһуон биэстэн кыра буоллаҕынан быраас ыҥыран эбэһээт көрдөрүөн наада. Тоҕуһуон иккиттэн кыра буоллаҕына это уже критические показатели. Сөп, олус үчүгэй махтанабыт. Миэстэбитигэр төннүөххэйиҥ. Уон аттыте улахан өссө ханнык ыарыылары сэрэтэргэ диспансеризация олус биһиэхэ туһалаах буолуон сөбүй? Диспансеризация өссө ити ковид ыалдьыбыт дьоннорго эмиэ оҥоробут. Эбии диспансеризация кэҥээн биэрэр. Диспансеризация углубленная диспансеризация диэн ааттаах. Эмиэ уон аҕыс тартан үөһэ дьоннорго оҥоробут. Бу COVID-19 бу коронавирусная инфекция ыарыыта көрдөр кэлин наһаа элбэҕи эмиэ осложнение курдук көрдөрөрдий. Осложнение бу наһаа сүрэх, тымыр ыарыыта киирээччи, ол таһынан кистээбэккэ эттэххинэн катастрофический инсульт, инфаркт наһаа элбэх бу ааспыт сылга буолбут курдук көрдөрөр. Туберкулез ону херетер курдук бу ковид ыалдьыбыт дьоннор, особенно сүрэхтэрэ ыалдьар, эми тыҥаларынан мөлтөх дьоннор эбэһээт ааһыахтаахтар алтын күн кэнниттэн үтүөрүттэр кэнниттэн көрдөрөхтөрүн Сөп. Онто ити противовируснай эмнери иһиигэ туох уопсай сүбэлэри биэриэтигитий? Холобура, бу маннык сезонный ыарыы кэмигэр противовируснай профилактика быһыытынан иһэрбит сөп дуу, сыыһа дуу? Противовируснай эмиттон биһи ыырдахтарын аранааччыбыт сөп. Мээнэ наабаппыт. Эти витамин будах боллаҕа ди. Им бир қақс бирдири эмп им бир бэйэтэ побочный эффекттаах. Оны витаминнерен иһиэхтэрин сөп. Поливитамины, С витамины, А витамины. Билин күммүт суох тиэ, ол иһин Д витамины, онно кальций эмиэ иһиэххэ наада. Кыра эмиэ иһиэхтэрин наада. Каплянан иһэллэр, таблетканан иһиэххэ. Ол мэрейин холобура быраас баһарар булла дии, бэйэбит улуттаан иһэн кирэн барбаттылыкпыт дии. Профилактика отделение быраастара, педиатрдар эмиэ сүбэлииллэр. Уну тобу специалисттар республикатааҕы нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтээн көрөр киин быраастара улуустарга эмиэ айанныгыт, элбэхтик кэлэҕит бараҕыт, нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөҕүт. Бу ханна ханнык улуустарга күүтүөхтэрин сөбүй бу күн бу сотору кэминэн? Бу быйыл бу биһи нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр киин элбэхтик иник выездтарга сылдьабыт. Бу сылга холобур 11 улууска сырыттыбыт. Биэһэнтэн таххан ити нэһилиэнньэни кэрийдибит. Би ол быыһыгар биэс тыһыынчаттан тахса киһини көрбүппүт. Үс сүүстэн тахха киһини куоракка ыҥырбыппыт. Хитери чинчийэллэригэр доруобуйаларын 500 курдук киһини ортотунан ити улуус киинигэр эмиэ хитери эмтэнэллэрин курдук анаабыппыт дии. Ол таһынан хоту улуустарга сылдьыбыт, быйыл Өймөкөөҥҥө сылдьыбыппыт, Верхоят Өймөкөөҥҥө сылдьыбыппыт, Томпо, бу Эбээн Бытантайга барыахтаахтар, билигин сылдьаллар, онно да атын улуустарга. Сөп. Онтон уопсайынан ыарыыны хайа баҕар ыарыыны сэрэтэргэ биллэн турар спорт, чөл олох эмиэ туһалаах баа буоллаҕа дии. Оннук. Сөп. Күндү быраастар, бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сүбэлээбиккитигэр махтанабыт, дьоммут сэргэбит бэйэлэригэр туора туһалаах ылыммыттара буолуо диэн эрэниэхэйиҥ. Уоннаттан үлэҕитигэр ситиһиилэри, элбэх махталлаах пациеннары онно көрсүөххэ диэри. Махтал. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Биһинин биргэ бол. Эйгэ доруобуйаны лахтаһарта салҕанар. Бу дьэ кыһын устата тиис доруобуйатын көрүнэр эмиэ ордук диэн суруйаллар. Бүгүн биһиги чуолаан бу протеһы талыы туһунан, ханнык көрүҥнэрэ баалларын туһунан кэпсиэхпит. Биһиэхэ сүбэлии кэллилэр Лев Львович Левин, стоматолог-быраас, үтүө күнүнэн. Уонна Иван Иванович Бурцев, стоматолог-ортопед быраас, терапевт. Үтүө күнүнэн. Дьэ биһиэхэ баһаалыста бу билиҥҥи бириэмэҕэ протез көрүҥэ арааһа олус элбэхти. Ону хороҕор киһи били бутуллар, туох атыннаахтарын кыайан өйдөөбөт. Онуоха дьэ биһиэхэ баһаалыста сүбэлэргитин. Ханнык көрүҥнэрэ баалларый протез? Ну, протез полный съемный диэн, ол ата үөһэ аллара тииһин суох буоллаҕына, уонна хорох тиистэрин суох буоллаҕына, ол ата частичный диэн буолар. Хорох тиистэрин дополняйдаан биэрэбит. Онна билигин хаҥа үйэҕэ диэн ацеталовый протез диэн бар бұл. Оны тиистертен эме кайык тутуктаах. Бир китисе тиhe ок буланы микропротез диэн бар булар. Ацеталовый оны эти протез билигин самый тохтякайбы. Будан удобный протез. Тистере Арыйда гибкэй хоҕус болар. Онна аллергия нағаяқ болар. Онна бөҕө. Дьоннор түргэнник көрөнеллер. Ол та материалын ата да ацеталовый диэн. Материалын ата. Билиҥҥи современный диэбит курдук. Онтон киһи холоро бэйэтэ талын сөптү протеһэ битер быраас эрэ анаабытынан болор. Ох, протеһэ талын хөп. Тоҕуттан зависит. Тон полностью вообще хынатыттан кайыкка хөп. Хынатыттан тахсан сөп. Аха, өссө тохтан тахсан сөп. Онно ацеталовый тон бараларгар эме каялат хөп түбэспет. Тистердаах боллаҕына бидде полный съемныйга эме табыллыбат. Вот ацеталовый протез онно тох үһә түгер таҥалая хоқ булар. Онон үчүгэй. Будан дьоннор түргэнник үөрэнэллэр. Онотон хас бидди киһи тиһэ төһө тиһэ баарыттан суоттан эме тулуктаа болу Сөп. Онтон протез олордуутугар хайдах бэлэмнэр нааданы? Тохтан саҕаланар? Протез бэлэмниитер буллаана. Аан бастаан олох тииһин олох алдьаммыт иһин буллаҕына эрдэттэн туттарыахтарын наада. Атаҕа хаалбыт буллаҕына. Онно 2-3 нэдиэлэнэн бырааска тиийэн наада. Оны слепок уһулуу болар. Кээмэй болар. Милете иһин оспутун кэнниен болар. Ине чугахан көрдөрөбүт да? Аха. Манна туох баарый бу? Бастатан туран бу частичный съемный протез диэн болар. Бу маннык болар, оҥоһууга. Үөһээҥҥи өттө болар, бу буллааны алларааҥҥы өттө. Маннык курдук болар. Көрүгүтүн курдук. Саҥа диэн үйэҕэ маннык ацеталовый протез диэн бу. Арыйда маннык пругайын оҕус. Оны бөҕө. Онны бөҕө. Онны кламер диэн бу тутулуга маған болар. Тиисиңиннен талаллар. Талаллар дия. Онтон бу тугуй? Имплант. Имплант, аха. Оны тох имплант дем бар. Тис хох местетигер бул титановый штифт туророллар. Тис удаляйдамыт местетер болар буллади. Бу титановый штифттен оңохко туророллар. Оны 3 час арастах. Оны бу абатман ден то импланы оны коронканы кытта связывайтыр. Оны бу коронка. Коронката бу эме өңүттен талылар киэхэ. Төһө ырылааҕы ырылах бай болох курдукче. Тон билиҥҥи современный анестетиктар олус үчүйдер. Улехин олох ырыта хоктяха. Тис удаляйден. Тар. Олата куттамакка, киһи олордон сөп. Аха, олордон. Она тис бятын тис тиһин курдук коренин курдук олох ну үлэхты хыджар. Очаны бу имплант олортордохпуна ологум тухар хыджар буллайы. Онтон махлара ылыммат болон сөптү этим сенин. Аллергия курдук барын сөптү. Аллергия инден хох, потому что титановый олох гипоаллергенный материал. Титан. Тон онна хорох дьоннорго, конечно, эме туроруллубат. Шүдү консультацияга хыджакытын надо, браска. Онна онна диагностика амстан хайыбыт. Основной сахарный диабет тахкеха. Он сүрәгән мальтахкеха противопоказанный. Көңүлләмәттә. Онна онкологиялаах дьоннорго. Оны бу өдөтөн кебиһен бу микропротез болар, бу бир тиске маннык олордулар. Бир тиске олордулар. Бир тиске маннык олордулар. Бу тоха манекенге көстөрүн кудду бу жыр. Маннык. Сыаната олох удамыр. Киһи бого маннык. Тохтарын тис тис ирәттер маннык дополняйдан берге хами уруннах бу жыр. Оны бу ме манна маник тоха көстөр имплантацияга маннык тис со икки үс тис соқ боллагына икки имплант турорун бара мостовидный коронка турорабыт. Каста тиги бидде. Ага, каста тиги бидде. Маннык ухуллубат уже постоянный тистер болулар. Вот. Маннык микропротез оннугар бир титановый имплант турору хоят, например, очоо бээтин киһин курдук болон хаалар. Онда протеһи көрүнүү хайдах булуктаай хылара түн ухуллара ордукту хайдахту. Ону қас бидди киһиэхэ атынатын рохтор кэтэн баран туяллар, асы туран тистерин кытта тэҥинэн ухулан суйаллар. Онтон оҥоттороот даҕаны сүбэлиэм этэ коррекция ол ата кэлэн бырааскытыгар көннөттөрөн барар баран бидде утуяргыт быдан оруннаах тиһаның. Кита үстәйин курдук коррекциялтыхха надо. Эбэт. Ону хорох жана просто мәне кэтэн баран баран хаалалар. Ону лучше кита туох көннөттөрөн баран туох протеһи хайыр ордук. Онтон уже жон бээлere хайыллар. Уну гигиенаны соблюдайдыктырына надо олох. Протезтарын. Түйін хунан баран бидде кэтехтерин. Отопсынан бу протеха тиһэ суох сылдьы доруобуйаҕа охсор өрүттэрэ элбэх буллаадьы бутта. Офсайнан ис органга барар. Тие хоох истен иһэр булахна отон куттаккар ин ырахан буллай. Онна основной чааһа диэн өссө таскарынга диэн булар. Киһи таскарынгар тис улахан суолтаны оонньуур. Нук. Көрөөчүлэр бит ыйтылара элбэх диэн билэриллэр. Дорооболоруҥ, мин холобур биирдэ тиһим суох. Маныакка имплант оҥорторуохха син дуо эбэтэр хайдах тугу бэлэтиит? Атан бидде тиһэ хох буллагына имплант туроруллар. То минимум 5-6 имплант турорухха надо. Вот. Онто төлөбүрэ улахан хаос болар була дьон хайдах хөбэлигити? Төлөбүрэ ону арас булааччы. Ону бартан харазы хим бир төлөкүт. Обычно аңарын аванстан баран хаячылар. Ону имплант туророн баран үс ыйка тиһэххэ надо. Ол уҥоҕук та хайыр. Холбоноро. Вот. Ону ол время, например, рассрочка курдук хайыллар. Төлөктөрүн хөп. Сөп. Дорооболоруҥ, мин улаатан эрэр кыыһым икки үөһэ аһыыта миэстэтэ суох буолан үөһэ сылдьаллар. Ону зуб мудрости таҕыстаҕына тууран эрэ баран тимиринэн оҥорторуон сөп диэбиттэрэ. Ол тиистэн атын билигин баар тииһин тууран баран прикус көннөрүөхпүтүн сөп дуо диэбит. Ону эти ортодон диэн быраас быһаарар. Ону аамстан үчүгдүк консультацияланан баран бидде хайыктырын надо. Удалядды тыктырын надо. Ону сразу мени хаябакка ол ортодон быраас туох направление хуруйар. Онтон уже брекет кэтетилер. Дорооболоруҥ, эһэбит тииһин оҥотторун баҕарар 65 саастаах, сахарный диабеттаах, оннукка имплант көҥүллэнэр дуо? К сожалению, көҥүллэммэт, отол туох съемный протез эрэ буллар. Отон билиҥҥи дьиҥинэн сахарын үчүгдүк көрүөххэ наада аамста. Оттон уже ол КТ снимок диэҥҥэ ыытабыт, ол 3D снимок, ол кэнниттэн уже быһаарабыт. Но при сахарном диабете, к сожалению, противопоказания. Дорооболоруҥ, уһуллар протез холкутуйан хааллаҕына хайдах гыныахпын сөбүй? Холкутуйан хаалбыт буллаҕына кэлэн хаалыҥ оҥотторуохха сөп. Биир өрүтэ или бырааска кэлэн баран перебазировка. Перебазировка диэн бар. Эбии манна хайаан. Эбии пластмасса эбэн беребит. Эбэн бередилер. Потому что ти туох миилэтэ олох 5 сыл иһигэр уларыйар. Ол иһин хим бир хылга бирдэ хим бир көттөрө сылдьыаххытын надо бырааска. Вот. А так срок службы съемного протеза 5 сылга дылы диэн. 5 сылга диэри. Ага. Ол иһин хас 5 сыл аайы уларытыаххытын надо. Универсальный протез диэн онтон бар буолар дуу диэн ыйыппыт бир көрөөччүбүт. Универсальный диэн тугу эппитэ буоллар? Универсальный диэн онтон пластиночный диэн буол. Это бу бу маннык кудук универсальный было. Дэнэрдэ. Бары основной манны урутуруккаттан кэтэллэр була. Просто тиис арас хас тиис оҕуттан барытын хайыылар. Барытын хайыр. Хас биирдии түгэн хаятар дааны быраас сүбэтин кэнтэн биирдэ оҥоһуллар буллаайди. Барта эн баҕаҕынан болбот буллаайди. Дьэ күндү быраастар бүгүн кэлэн биһиэхэ сүбэлээбиттэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар эмиэ төһө кыларынан хоруйдаатыбыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Эйгэ доруобуйаҕын лахтаһарда салҕанар. Бүгүн биһиэхэ бу үгүс көрөөччүлэрбит бэрткэ биллэр, кэтэһэр киһигит доруобуйа уонна тыл ыарыыны сэрэтии туһунан олус элбэҕи билэр, уонна сүбэлиир, ытыктыыр киһибит Мария Николаевна Антонова биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Мария Николаевна үтүө күннэн үстүгүл. Дьэ, бүгүн биһиэхэ баҕаста тугу кэпсиэххиний? Бу ти улахан социальнай суолталаах ыарыылары сэрэтэр туһунан кэпсэтэбит биһиги бүгүн. Маныаха дьэ туох солуннаах кэлин биһиэхэ? Ото итинне боллаҕына холобур киһи бэйэтэ ити диспансеризация бараһын эҥин отой эбэһээт барыахтаах, бэрэбиэркэлэниэхтээх. Ити улахан ыарыылар эҥин эмискэ тиийэн кэлбэттэр. Ити онко, онко ыарыылар, искэҥ ыарыылар эҥин эмискэ тиийэн кэлбэттэр. Организмҥар кыраттан хаҕалаан уларыйыылар баралларыттан саҕалаан ол дириҥээн онно тиийэн кэлэллэр. Ол туһунан элбэх били чинчийиилэр түмүктэринэн эмиэ чахчылар бааллар. Онон ити диспансеризацияны хас биирдии киһи отой бириэмэтиттэн бириэмэтигэр бара сылдьыахтаах. Онно ол бэйэтин доруобуйатын туругун билэр киһи бэйэтэ ону уларыйыы да бар буоллаҕына хайдах көннөрүннэригэр эҥин бэйэтигэр хайдах көмөлөһүннэрэригэр бэйэтэ эмиэ дьарыктаныахтаах. Ол дьарыктаах дьарыктанааһын утумнаах буолуохтаах, ньуучалыыта системалаах. Биирдэ иккитэ эбэтэр уонча күн икки нэдиэлэ биир ый дьарыктанан баран быраҕан кээстэххэ ол туун онно ылбыт били ситиһииҥ организмыҥ чөлүгэр түһээһинэ эмиэ бириэмэ аастаҕына төттөрү түһэн хаалар. Ол иһин ото күҥҥэ киһи чаас аҥаара сүүрбэ мүнүүтэ биир чаас отой үчүгэй оннук бириэмэни булан бириэмэтин хөпкө туһанан аттаран отой бэйэтэ дьарыктаныахтаах. Биллэн турар аһылыгын көрүнүөхтээх. Биһиги Ото итиннэ буоллаҕына мин ити 94 сылтан үлэлиир Храм здоровья диэн бэйэм программалаахпын. Ол иһигэр буоллаҕына туох курдук сүрүн курдук ити философия восточной медицины диэн киирэр. Илиҥҥи норуоттар доруобуйаларын быраабылата диэххэ сөп. Ол быраабыла буоллаҕына концепция УСИН диэн ааттанар. Ол ити философия күүһэ диэн кини киһи айылҕа оҕото буоларын быһыытынан айылҕаны айылҕа тэтимигэр сөп түбэһиннэрэн бэйэтин аһыыр аһын, таҥнар таҥаһын, өйүн-санаатын уонна ити доруобуйатын харыстанар ньымалары эмиэ сөптөөхтүк туһаныахтаах. Кыһыннары сайыннары холобур барыта биир буолуохтаах. Эм да иһээһинэ буоллун, отунан эмтэнээһин да буоллун, хамнаныы да буоллун барыта били кэмнээх, кээмэйдээх, бириэмэлээх буолуохтаах. Оччоҕуна дьэ дьарык киһи доруобуйатыгар улахан туһаны оҥорор. Үгүс киһи оттон билигин урукку дьылларга ти 15 эҥин хүрбэ сыллар ынарааҥыларын ааҕар холоотоххо билигин дьоннор доруобуйаларын көрүнэн эрэллэр уонна ол дьэ махталлаах ити хаалыктаах хаамыы курдук эҥин эмтээх хамнаныылар лечебная физкультура эҥин туһунан киһи барыта интэриэһиргээн онон дьарыктаналлар үчүгэй баҕайытык. Ол ону хөпкө дьарыктанар наадатыгар диэммин ото киһи холобур үчүгэйдик дьарыктанар бил хамнанар буоллаххына хамнанар уонна хөпкө аһыыр хөпкө бириэмэтигэр утуйар үлэлиир чааһыҥ бириэмэтэ барыта сөп буоллаҕына киһи организма били үлэтэ кэһиллиэ суохтаах. Кэһиллибит да буоллаҕына, ону оннугар түһэрэргэ эмиэ ол улахан туһалаах. Киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Ол иһин буола ити Программа бар буола кэлимсэ ол философиян таһынан хорохтор буола тоҕо биһиги илиҥҥи дойдулары түктүөхтээхпит диэхтэрэ буолан баран биһиги холобур сахабыт ити норуотун медицината эмиэ элбэх мындыр ньымалардаах ити өбүгэлэрбититтэн хаалбыт. Ол гынан баран кини буоллаҕына хурукка киирэн хаалбатах. Ону биһиги холобур эмп тэрилтэлэригэр ыламмыт хахалы эмтээн киирэн барарбыт эмиэ кэрэгэй буолуо. Ону көҥүллэммэт даҕаны. Ол иһин буолла ити восточная медицина диэн кэм били хурукка киирэн тыһыынчаннан сылларга киирэн дакаастаммыт тугунан онно сыһыараммыт бэйэбит ити норуот быһыытынан эмтээһиннэрбитинэн кыбыталаан биэриэхпитин сөп диэн диэн туохтаан ити маннааҕы туохтары Саха сирин ньымаларын эмиэ туһанабыт уонна онно сөптөөхтүк аһааһын диэн ол сөптөөхтүк аһааһын диэн оттон доруобуйаҥ хаамай туга бу сүрүнэ. Оннук. Холобур кыһын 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 аһыырбыт эмиэ туспа буолуохтаах, сайыҥҥыбыт туспа, саас туспа, күһүн туспа. Били сылбыт тэтимин быһыытынан. Быһыыга өбүгэлэрбит холобур оннуктар этэ. Кыһын хаһан даҕаны били ити күөх туоҕа үүнээйини салаат оҥостон эҥин хиэбэттэр этэ уонна барыта булт этэ эҥин барыта. Онно тибэ хоторутааҕыта илиҥҥи дойдулар медициналарын кухнята диэн кинигэ электроннай варианынан таҕыста. Москваҕа сылдьаммын ону ыламмын көрөн бараммын наһаа астынным уонна үөрэбин уонна туох эрэ били маннык мин ханаабын эмиэ табатайаммы курдуктар диэби курдук. Ол онно отой чуоккайдыга тиллэ сылдьар. Киһи олорор сирин сирин көтөр кынаттааҕынан, сүүрэр атахтааҕынан уонна үүнээйитинэн эмтэниэхтээх, ону туттуохтаах диэн. Оннук. Уонна хайдах бэлэмниир кытта, хайдах бэлэмнииргиттэн, хайдах били үчүгэйдик иэйэн куойан туран бу үчүгэй аһылыгы астыыр үчүгэй или ити үчүгэй астаах илиилээх астаах дьоннор диэн бааллар ди холобур. Хас даҕаны киһи астыыр, онтон биир киһи астыыра буолла ордук минньигэс курдук буолар. Араас араас буолар дии. Ол буоллаҕына эмиэ ити эмиэ санааҕыттан онооҕуттан кыыһыра сылдьан астыа хуохтааххын, кыыһыра сылдьан аһыа хуохтааххын диэн. Ити эмиэ барыта туох. Аны онно били психологическай киһи өйүнэн санаатынан бэйэтин доруобуйатын хайдах салайыныан сөбүй диэн боппуруос эмиэ баар. Уонна то биллэн турар ити хамнаныы араас араас көрүҥнэрэ тыынааһын, сөпкө тыынааһын, йога, цигун эҥин элеменнэрин эҥин үөрэтэмин. Уонна оттон чэтинник Оннук аха, Майкайны көрдөрүөххэйин. Бүгүн бу инвентарь, спортивный инвентарь илдьэ кэлбиккин дии. Көрөөччүлэр битиэр. Ханнык туох хамнаныыны көрдөрүөхпүтүй? Ханан тэлгибитий? Манан да? Бу бу кыһыҥҥы кэмҥэ холобур туох киһи айылҕабыт быһыытынан кыайан хамнаммаппыт, таһырдьа сылдьарбыт аҕыйыыр, тиритэрбит, хорутарбыт аҕыйыыр. Ол иһин буоллаҕына эмиэ дьиэҕэ олороммут отто дьарыктаныахтаахпыт били хаабыскалаан, хабылыктаан эҥин оҕолорго уонна бу холобур үлэлии олорон даҕаны туран 10-15 мүнүүтэ боростой хамнаныылара оҥоруохха сөп. Бу маннык туохта уустуктара суох маннык тутабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Ойоҕоспут чыҥнарбытын ууннарабыт. Онтон бу сиспитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Уонна бу маспытынан маннык растяжкаланабыт. Маннык ууран тураммыт аадьо илиибит, атахпыт, сиспит быччыҥнарын уһатабыт. 90 градуска тутан баран маннык түһэбит. Уонна 4-15 градус курдукка били ойоҕос быччыҥнарын ууннарарбытыгар маннык сылайдахха эҥин уонна сис хайдах эрэ сылайбыт курдук буоллаҕына ойон туран начаасыктардыгар маннык Ханна баҕарар оҥоруохха сөп. Дьиэҕэ даҕаны ити компьютердыы олорон эҥин. Итинник элбэхтэр, ону билигин өссө бу үөһэ өттүбүтүгэр основном үлэлээтибит. Билигин буола ити тааспыппыт чыҥнарыгар эмиэ үлэлиэххэ наада. Ошоне чуолкай бириэмэтэ суох, били этиҥ синиҥ бэйэтэ хайдах этэринэн ону истэн оҥоруохпун наада да? Отто итиннэ бу биирдии упражнениены маҥнай хаҕалыырга биэстиитэн хаҕалаан баран уонныыга уон биэстигэ тиэрдиэххэ сөп. Маннык хытабыт. Маннык хытабыт уонна илиибитин маннык уурабыт. Атахпыт көнө бу манан тайана хытабыт. Уонна тааспыт сүһүөхтэригэр үлэлиибит. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон биир, икки, үс, түөрт. Итинник гынаммыт эмиэ төттөрү маннык эргитэбит биир өттүгэр. Уонна бу биир, икки, үс, түөрт. Ити, ити боростойдор. Ону биир өттүбүтүгэр эмиэ хаталыыбыт. Уонна маннык эмиэ баар бу маннык хытабыт уонна биир, икки, үс, түөрт, биэс итинник. Ити тааһыҥ уҥуоҕун Таас уҥуоҕар. Араас балаһыня. Атахпыт туга атахпыт сүһүөҕэ быччыҥнарын ити таастан систэн хааланаллар ол иһин. Ити упражнение элбэх оны ити холобур итинтэн хагалаан баран киһи эмиэ дьарыктаныан баҕалаах киһи туохтур. Хаһан баҕар саҕалаан. Хаһан баҕара саҕалаан күҥҥэ иккитэ оҥоруохха сөп, биирдэ оҥоруохха сөп. Ону бэйэҕэр тууҥҥа өйдөрүнэн көрөн били дьон бу туох идэлээх дьоннорго билэттэрэн баран упражнениены оҥоро диэххэ наада. Ону ыадьыба тэҥин да буоллаҕына химмир холобур ордук ити сааһыран иһэр дьоннор ити бу тааска, сискэ, сүһүөхтэргэ отой үлэлиэхтэрин наада. Отой үлэлии олорон холор туран уонна маннык оҥоруохха сөп. Урут эмиэ урукку биэриилэргэ эмиэ көрдөрө сылдьыбытым. Манна эмиэ ити ханнык быччыҥын барда кыттыһар. Күүрэн хаалбыта ааһар буолла. Күүрэн хаалбыта ааһар уонна уунан биэрэр. Ити итинник биир өттүгэр туохтуйбут, онтон маннык хатыйа ууран бараммыт. Бу маннык. Маннык гыннахха били киһи санна эҥин ыйдьарбыт да. Бу манан онтуҥ эҥин Оннук ордук кыһыҥҥы кэмҥэ били олорон эрэ үлэлиир киһи хайын. Оннук ити компьютерга олорорго оҕолорго эҥин дэрби үөрэтэн дьарыктыахха наада дьиэҕэ. Марина Николаевна Антоноваҕа улахан махтал диэн көрөөччүбүт кыттыһар. Марина Николаевна, уонна маннык ыйыталаахпын ти биһиги иһэр уубут ити витаминэ, минерала аҕыйах интен хуриаллар ди. Ордук ити муус уутун иһин иһэр буоллахпытына. Инньэ эн туох аналааххыный? Ото итиннэ эмиэ хин ити уу туһунан вопроска эмиэ элбэх ону маны ыйыталаһан, билэн, көрөн, ааҕан даҕаны туохтаатахха киһи бэйэтин олорор сирин уута эмиир бэйэтигэр барар диэн дии саныыбын мин. Ону хантан эрэ ол атын дойду уута биһиги холобур организммыт онно төрүөхпүт инниттэн ийэбит иһигэр сылдьаммыт үөрэммит уубут, үөрэммит салгыммыт, үөрэммит айылҕабыт, үөрэммит аспыт. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит уут химмит химмиир организммытыгар барар дии саныыбын мин. Ол та хайа баар киһиэхэ түбээтин төрөөбүт үөскээбит дойдутун уута, аһа үөлэ барыта туһалаах булла дии. Уонна дьыл кэмиттэн эмиэ көрөммүт. Оччоҕуна аһыахтаах сиэхтээх булахпыт дии. Кыһыҥҥы кэмҥэ холобур билигин дьэ били ыал ыал аайы үксүгэр били идэһэ этэ эт атыылаһан эҥиннээн бэйэбит эппитин уонна собобутун, балыкпытын, отоннорбутун туттуохтаахпыт. Ити биһиги хаамай биһиги холобур ити хоҕуруттан кэлбит күөх салааттар да буоллуннар, оттор да буоллуннар уонна бурукта эҥин диити, оҕуруот астар эҥин итилэр биһиэхэ үчүгэйдик иҥбэттэр төһө да элбэҕи иһиэбиппит иһин. Уонна ол кыһын устата салаат эҥин дьиҥинэн аҕыйатыллыахтаах. Тоҕо диэтэххэ били организмыҥ, биһиги организммыт уже бу таһырдьа тыбыс-тымныы, хап-хараҥа уонна барыта хаарынан бүрүллэ сытар дии. Туох да күөх үүнээйиҥин суох. Ол иһин ону тохтото түһүөхтээхпит эбэтэр аҕыйатыахтаахпыт. Ол тоҕо диэтэххэ били киһи организма туохтуур соһуйар эбит. Тоҕо бу кыһын кыһын тоҕо биһиги маны иһиэтибит таас буола илик диэбит курдук чэ. Ону били айылҕаны кытта иһиммит биһиги баҕарбыппыт баҕарбатахпыт иһин ис органнарбыт үлэлэрэ дьүөрэлэһэ тураллар. Сөп, Николаевна, яха бүгүн бу коллегаларыҥ Саргана Вячеславовна уонна Сахаяна Горовна махтал тылларын тиэрдиэхтэрин баҕараллар, эҕэрдэлиэхтэрин баҕараллар. Аха, биэрии бириэмэтигэр, аха, кыргыттар пожалуйста. Түгэнинэн туһанан күндү Мария Николаевна 75 сааскын туолар өрөгөйдөөх бырааһынньыккынан күн сирин көрбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник биһитэр аатыттан профилактика үлэһиттэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэҕин тутуоххутун биһиги үлэбитигэр эһиги үлэҕитик улахан кылаат киллэрбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бүтүн республика билэр киһитэ киэн туттар дьоно буолаҕыт уонна эдэр ыччакка эһиги чөл олоххо уһуйуугут, күүс-көмө наар буолуо диэн эрэнэбит уонна дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Бүгүн эһитини эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт, сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээҥ. Олус үчүгэй. Күндү ытыктабыллаах быраастар бүгүн кэлэн дьэ сүбэлээбиттэр махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, махталлаах пациеннары баҕарабыт. Дьоммут сэргэбит бүгүн биһиэхэ эмиэ олус көхтөөхтүк кыттыбытыгар махтанабыт. Уонна оттон кэлэр биригэ көрсүөххэ диэри, чөл буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.